Bróna níochaí, tá mbeadh seo an ardmhaithniú agus mar an eacain sibh tá an gréan ag sciilsiú na ghlach agus tá na crin faoi bhla. Tá mo bhádú hiúdaí an seo aniu le chuidiúlam. Agus tá méid taismúistíh an dóid pizza a dhéanamh for mé an lóir seo agus mé níos oige agus tá idir difriúla tíbhstíide an dóid na pizza difriúla a dhéanamh agus is féidir le tríal a bhain seas. Dús, chuirja chopan de plur bháin mbaile. Sin, chur aon téaspónóg de salan isteach. Anois, chur téaspónóg de gista isteach an. Jan pull sa lár. Agus chur mhór spónóg de ála isteach. Chur isteach aon chopán de iscite. Chur get de plur amach ar an tabla. Agus Jan léithreid as an téas. Agus an muí ar an tabla, fuan ar fear cuaig womaite. Chur aon mhór spónóg de ála mbaile, agus chur an téas isteach an. Clúdaí agus feadh in áite teite ar feadh uirclaigh ar a laghead. Don anlan, bé ort onion bug a úsáid nó sa chás seo lach onion mhór. Gear I bísaí buga, chobug agus is féidir agus Jan iad a ricu, le bhór spónóg a bhain de ála. Ina cuaig womaite, chur isteach an téas trátaí, an ceanna trátaí, luanna, salan, shikra, agus pepper. Agus feadh ar an sorn ar feadh cuaig womaite déag. Lig do furú solan úsáidin tú Ina uirclaigh ar a laghead, tóg an téas amach as an mbaile agus chur amach ar an tabla a rist le get de plur. Jan léithreid den téas. Ráil amach iad le chearcail de 2 cm déag a dhéanamh. Bheadh sé níos fearr iad a chur a roinn fapar sulla churann tú iad ar tradarí. An sin, chur an tanlan, na glasraí,
an fiol más maileat agus an ceis ar mhar. Cur san aon iad ar fiú 20 nóiméid ag 1 chéad is 9 céim. Buin soltas.